Chi USA ge Princeton Hospital ge, pa sai lei Princeton Hospital ge pe pum de kai lu ze, pe su ze, Doctor Thomas Harvey hepeu pathologist hangkat ne zang ta de postmortem tew ra mi lei. Pa sai chang pungpi ria bam mai lu ze pa ne pe kuak lu pa ni lei, pe kuak hega ni lei, pe ki ta nei mak ze. Pe kuak hega lu ze jar kat lungge kai lu ze, pa ne rei ni lei. Hebe luage pe kuak ze Thomas Harvey ne hega lei be chi lu dege, pe su terminate tu tu ne, Princeton Hospital gene. Helu ze pa ne chu ze rang lei, i ne, pa ne justify tew ze, i ne pe kuak hegabe rimba ne, scientist ram ne pe pelam ge research chi lu ze, zena hangge kegibe bam mei heu ziegene i ne kaga lei chu ze, pa ne rang lei. Aige, Thomas Harvey ne, aige lupat lu ze, piebe ge, zena normal, zena peumi normal ta ge mi kuak te kg 2400 lei average ge. Lu du pe kuak te, kg de gram 2400 lei. Lu du kg sa ne 1.4 gram lei. Ne, kane Thomas, kane Albert Einstein gu brain a ne kg makpe gram 1230 rune dau lei lei. Lu ze, apau ze research tew ra hangge piece 204 kai pa ge lu ze, research tew lei. Lu de slide tu kateleu lei, slide 1000, pesap sap tewbe ze slide 1000 microscopic slide lei lu ze, lei ze study tew lei. Hebe luage ngkau kau ngau lau scientist ram ne. Chige cell de miramme kuak sune, cell de ki lei lei pe kuak de. Ne cerebral cortex be pe bam kia lei, chipau de critical thinking, zena tang ama chuk chukbe kaning bam ge critical thinking kaning bam ze, mi kuak ge cerebral cortex ge de, miram gu kuak ne nzu mak lei lei, cham chei ze leu leu lei. Ne parietal lobe ge du, part ge ka missing te di leu lei pe kuak ge. Hebe ge, zena ne, raime ge, pa sam ge, i sam lu du, ning ching sing ning dau lam lu du, ba ka pi chop ria ni pi chi mak mei. Ne, market pe ta ge wangchang pa ketu ne, pau zene lau de du ni lei. Ne, pe ta ge parietal lobe te di lei. Di zene maths gu skill gu me, pe ta ge, machibe imaginary power, ne maths gu skill bamme, pe ta ge pau ne lau lei rang lei. Ne neuron density, du miram gu sune fu lei lei neuron density. Ne, pe kuak lang de kachangbe mystery de unsolved tew mak lei, lei scientist ram ne. Ne pe kuak te ka Philadelphia gu museum ke kachangbe jar lung ge rei lu ze, kai lu ze rei la ri lei. Ne, aige, ani ne, pa, luaibe ge anui ne, anui ne pi rek lei. Pa ne peibe quotation ke lamui lei. Quotation ke peibe ngkau lu a, "Education is not the learning of fact," ke lei, "but the training of mind to think." Education de fact, helei, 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 lesi ga roi ramme, chide kaktei du ze education ku mak lei. Lesi ge roibe ze, lesi roibe kiabe education mak lei, le real education mak lei. Kane training of mind to think, du mi lungsui de, negum tew ning ra mi, hebe de, kakteibe ze, education, real education lei, lei. Negum tew ning ra mi, hebe. Anui ne, drop pa kaibe rune kiam di sa, computer ne zena lu tei bam lei, computer ne zena su i lei. Du negum tew ning ra mi, di sa anui ne computer perei de lei, zena ne computer su hu lei, ze pa ne, ze rang lei. Ma, aige anui, pe gu ringting ne tei lu ze, anui ringting, mai ibe, tew ra tew gu lei ibe bu zene, rang si lei.